La mort de Jeanne d'Arc. Silence au camp. La Vierge est prisonnière. Par un injuste arrêt Bedford, croit la flétrie. Jeanne encore, elle touche à son heure dernière. Silence au camp. La Vierge va périr. Les pontifes divins ont Dieu la puissance, sous les subtilités des dogmes ténébreux, ont accablé son innocence. Les Anglais commandaient ce sacrifice affreux. Un prêtre en cheveux blancs ordonna le supplice. Et c'est au nom d'un Dieu par lui calomnié, d'un Dieu de vérité, d'amour et de justice, qu'un prêtre fut perfide, injuste et sans pitié. Dieu, quand ton jour viendra, quel sera le partage des pontifes persécuteurs? Oseront-ils prétendre au céleste héritage de l'innocent dont ils ont bu les pleurs? Ils seront rejetés, ces pieux imposteurs, qui font servir ton nom de complice à leur rage et t'offrent pour encens la vapeur du carnage. Et qui réserve-t-on ces après meurtriers, pour qui ces torches qu'on excite, l'air sacré tremble et s'agite? D'où vient ce bruit lugubre? Où courent ces guerriers, dont la foule à long flot roule et se précipite? La joie éclate sur leurs traits, sans doute l'honneur les enflamme. Ils vont pour un assaut former leurs rangs épais. Non, ces guerriers sont des Anglais, qui vont voir mourir une femme. Qu'ils sont nobles dans leur cour, qu'il est beau d'insulter aux bras chargés d'entraves. La voyant sans défense, il s'écriait, c'est brave. Qu'elle meure! Mais là, contre nous, des esprits infernaux suscitaient la magie. Lâche! Que lui reprochez-vous? D'un courage inspiré, la brûlante énergie, l'amour du nom français, le mépris du danger. Voilà sa magie et ses charmes. En faut-il d'autres que des armes pour combattre, pour vaincre et punir l'étranger? Du Christ avec ardeur, Jeanne baisait l'image. Ses longs cheveux épars flottaient au gré des vents. Au pied de l'échafaud, sans changer de visage, elle s'avançait à pas lents. Tranquille, elle y monta, quand, debout sur le faîte, elle vit ce bûcher qui l'allait dévorer. Les bourreaux en suspens, la flamme déjà prête, sentant son cœur faillir, elle baissa la tête et se mit à pleurer. Ah, pleure, fille infortunée, ta jeunesse va se flétrir. En sa fleur trop tôt moissonnée, adieu, au ciel, il faut mourir. Ainsi qu'une source affaiblie, près du lieu même où naît son cours, meurt en prodiguant ses secours au berger qui passe et l'oublie. Ainsi, dans l'âge des amours, finit ta chaste destinée, et tu péris abandonné par ceux dont tu sauvas les jours. Tu ne reverras plus tes riantes montagnes, le temple, le hameau, les champs de vos couleurs, et ta chaumière et tes compagnes, et ton père expirant sous le poids des douleurs. Chevaliers, parmi vous qui combattre pour elle, n'osez-vous entreprendre une cause si belle? Quoi? Vous restez muets? Aucun ne sort des rangs? Aucun pour la sauver ne descend dans la lice? Puisqu'un forfait si noir les trouve indifférents, tenez, confondez l'injustice. Cieux, obscurcissez-vous de nuages épais, éteignez sous leur flot les feux du sacrifice, ou guidez au lieu du supplice, à défaut du tonnerre, un chevalier français. Après quelques instants d'un horrible silence, tout à coup le feu brille, il s'irrite, elle s'élance. Le cœur de la guerrière alors s'est ranimé. À travers les vapeurs d'une fumée ardente, Jeanne, encore menaçante, montre aux Anglais son bras demi-consumé. Pourquoi reculer d'épouvante? Anglais, son bras est désarmé. La flamme l'environne et sa voix expirante murmure encore. Oh France, oh mon roi bien-aimé, que faisait-il ce roi, plongé dans la mollesse, tandis que le malheur réclamait son appui? L'ingrat, il oubliait, au pied d'une maîtresse, la Vierge qui mourait pour lui. Ah, qu'une page si funeste de ce règne victorieux
pour n'en pas obscurcir le reste, s'efface sous les pleurs qui tombent de nos yeux. Qu'un monument s'élève au lieu de ta naissance, ô toi qui des vainqueurs renversa les projets. La France y portera son deuil et ses regrets, sa tardive reconnaissance. Elle y viendra gémir sous de jeunes cyprès, puisse croître avec eux ta gloire et sa puissance. Que sur l'airain funèbre où gravent des combats, des étendards anglais fuyant devant tes pas, Dieu vengeant par tes mains la plus juste des causes. Venez, jeune beauté, venez, braves soldats, semer sur son tombeau les lauriers et les roses. Qu'un jour le voyageur, en parcourant ces bois, cueille un rameau sacré, l'y dépose et s'écrie à celle qui sauva le trône et la patrie, et n'obtint qu'un tombeau pour prix de ses exploits. Notre armée au cercueil eut mon premier hommage. Mon luth chante aujourd'hui les vertus d'un autre âge. Ai-je trop présumé de ses faibles accents pour célébrer tant de vaillance? Sans doute il n'a rendu que des sons impuissants. Mais, poète et français, j'aime à vanter la France, qu'elle accepte en tribut de périssables fleurs. Malheureux de ses mots et fier de ses victoires, je dépose à ses pieds ma joie ou mes douleurs. J'ai des chants pour toutes ses gloires, des larmes pour tous ses malheurs.